Sini, Bang. Jangan kita dorong gitu, itu udah kuat kita. Nggak bisa. Ya, ilah. Enggak tripod enggak? Ini segala kita bawa cuking nggak pakai empang-empang. Orang cuking tadi di masjid musola tuh. Ah, gudang masih ada kagak karena digogoin bocah. Ini yang tukang gogoin nih. Dasar banget udang kita digogoin. Bocah ngebak tadi ini. Ngebak. Iya. Dadi nih, senjala sama Dadi. No. Daddy, Oh, Dadi. Come here. Come in, boy. You know? Come and dude. Ada nggak udangannya? Kalau kemarin dijualain bocah. Itu kena banjir ya. Itu punya abang pada banjir muna semua kemarin. Bandang pada kabur. Oh, bisa nyangkut. Daddy. Dan, jalan Dan. Turun, turun, turun. Dadi, turun, Dadi. Dadi. Nyangkut di gelang. Ya Allah. Oh, itu bingung. Di gelang Ustad. Tadi yang kasih kawan seri dulu. Yang Ah, masih ada kagak udangan. Orang waktu itu seri kenapa? Tripod sama. Habis kali dijalain kemarin. Emang apa? Bocah lagunya. Malam-malam digogoin. Ada sih masih satu dua. Satu dua ada tiga ketahuan. Tuh. Enggak tempat enggak? Tuh kayak gini udah nggak bang? Tempatnya mana ini? Lu jangan nyuruh aja, Cit. Lu tempatnya ambilin. Lumayan tuh, gak. Plastik, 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 plastik. Plastik. Ini kan cuma resep ngeliatin doang itu bisa jalan megar begitu tadi. Orang Kalau sini, jaga kagak megar bagaimana ceritanya lu lagi? orang sini bukan bisa jalan, bukan orang sini. Orang sini orang jadian ya. Tuh. Ya, ya udah nih. Tuh, ya ada juga. Itu hitam banget bagasi. Videoin kan jarang-jarang. Videoin, Coba bapak. Videoin dong. Jangan situ. Nih banyak di sini pojokan nih. Nggak bisa saya Nul kok. Udah diem situ pak ya. Ah, kita menyaksikan. Lagi lu tua pakai ngintil aja sih biar kita yang muda. Apa yang terjadi padanya? Nah, nanti nyemplung. Biar ini nyemplung. Bener debel. Aku udah ketahuan debel ngapain itu Firku? Lagi cari gitu lah. Ayo sana. Ya kan mana? Apa yang mana? Enggak. Sini sini sini. Nyebur ntar. Ada 50.000. Is, kilo. Ah, iya. Pasar. Biar. Kalau kita mau kemarin apa ditangkepin udah. Lu kayak buat deal buat kita. Tuh habis digogoin dia tuh, udah nggak? Saya juga ente. Berantem yuk. Udah. Kabar duluan, ente kan berarti cari musuh. Iya. Lo tau anak induk kali ya? Iya. Yang mana gede-gede banget. Hitung ini kita. Gua sih, darahnya dong. Berantem dong ya. Iya iya. Itu bang bikin kampus sampai ini. Ini jalan bro. Sini, sini, sini. Itu maksudnya kan, kita udah siap tuh. Udah. Ya, sekali lagi tuh, sekali lagi. Ini belum nih. Iya deh. Jalannya mana dia tuh? Gara-gara. Awas kemarin. Apa percaya gue dorong. Nah, gua mau lempar gua nggak bisa, Tat. Pinjem dulu, Tat. Apaan sih? Dia mau lempar. Eh bang, apaan tadi bang? Nih bang, gupak bang. Coba jalan dia. Kincup. Gua kuncup ya mama. Nih bang, nih tadi gupak nih. Nih dia juga nih, wadah nih. Order buat lu. Emang ngerinya lempar kagak bisa, nyebur deh bukannya. Enggak ada, enggak dapet, kosong. Ini. Sekali lagi dulu, Kurang lempar. Yang mana tadi yang butuh orang ngebak? Nah situ. Oh begitu doang. Itu lah tuh cinta gitu doang tuh. Anu ini menanamnya bisa. Aku anak palung. On. Mana Pak Dadi? Dadi. Bujuk. Ini Bang Haji. Ini aja jangan ikut itu. Kalau kumpul baik sawahin kita. Pakai aja, pakai lagi. Udah berat sebelah. Balikin, Mbak. Mbak. Lana, gulung lana, gulung lana, kotor lana, gulung ah. Pakai aja, Mbak. Lana gulung itu. Gua tahu. Gila, elah. Asik udah. Ini kita jarang-jarang ini. Ini jadi jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini sahabat saya, abang saya, Bang Ucup Nirin atau Bang Ocip, beliau berulang tahun hari ini. Alhamdulillah. Semoga berkah. Ulang tahun ke Bang. Ulang tahun yang ke alhamdulillah sekarang usianya berkurang bertambah nih. Hakikatnya berkurang. Berkurang. Jumlahnya nambah. Jumlahnya nambah 48 tahun. Alhamdulillah. 2 tahun lagi setengah abad. Setengah abad. Iya, 50. Tapi mukanya ada masih muda gitu loh. Tapi sebelum Kiai menyium, saya menyium juga nih. Ya kita baca Fatihah, mudah-mudahan beliau sehat terus. Amin ya Allah. Panjang umur, berkah, karirnya selalu naik. Amin ya Allah. Semoga Allah kasih kemudahan, kelancaran semuanya. Usahanya juga, ngelenongnya semua juga Allah kasih berkah. Fatihah bi niyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul bi niyatil mazkur. Al-Fatihah. Kiai Munir doa, Kiai Munir, ayo Kiai Munir. Doa. Ayo Daus, doain. Amin, amin. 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 Allahumma anta kafi. Amin. Ilmuka kafin. Amin. Qina bihaqqil fatihati al-masal. Waqfina bi'ulumika an su'al. Amin. Wahsil ma fi dhamiri min al-ulumi nafi'ah. Amin. Wa arzaqil wasi'ah. Amin. Wa abda'is sahihah. Amin. Ma tuhibbunahu wa tardahu ya karim. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Amin. Malika da'wahu fiha subhanaka Allahumma Amin. wa tahiyyatuhum fiha salam. Amin. Wa akhiru da'wana Alhamdulillahi rabbil alamin. Qabul. Makasih semuanya, makasih Tat. Makasih semuanya, Pak Ustad. Makasih semua saudara semua. Ini mantunya, ini mertuanya. Datang dong, datang. Ah, sekalian sekalian ya. Iya. Besok Pak Haji Maju pulang tahun. Besok? Tanggal 18 Februari dia. 18. Saya 17 Februari dia 18 Oh, Februari. pantas tahun. Sekalian aja udah. Ya, kalau gitu doain juga sekalian. Ya, Doain, doain, doain. Udah berapa tahun? Udah berapa tahun? Sama ente berarti sama dia amplopnya bareng. Ini berapa tahun nih? Ada 70 ya? Ya, 69. 69. Usianya 69. Satu tahun lagi 70. 37, 37. 73. Dia nasihin, masakin. Berkah, berkah. Kaya sehat terus. Amin. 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 Semua. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin, amin. Siapa yang nyangka tuh kita? Ulang tahunnya di mana? Makannya di mana? Tapi nggak apa-apa. Satu keberkahan buat Ustadz Tile. Amin. Saudara saya, mudah-mudahan hidupnya jadi berkah. Amin. Oh, amin. Iya, makanya. Tadi ini mau ulang tahun besok mana nggak plendong. Terus ya. Gue bohong orangnya di sini, jadi nanti di sini aja. Iya. Odong-odong kali. Amin ya Allah.